Pak, yén céléng gebuk kecus ke muka, yén bangkung gebuk mundur, Pak ngudiang mundur. Yén bangkung mundur, Pak maju ini mah. Aduh, aja bangkung kau berdua. Sira, wénten kurenané nika. Kén kurenan Pak Sabar. Ya, ini ada sandal ini. Inggih, Ida dané semeton sareng sami menika dumun mangkin pamekas titiang kan mungkin Ida dané di Ratu, duang tiban tengah corona liu sajan niki nak tanda nak berat di konyang ngobrol-ngobrol. Mungkin karena istirahat terus banyak, mangkin banyak langsing. Tiang mang resep mangkin, nggih. Ibu-ibu nih, cari ibu, ibu sira apa, Bu? Ibu sira, Bu? Wayan Nengah. Bu Rina. Puniki Bu Rina nggih. Nggih, nggih. Ampura Bu Rina. Ah, mangkin yén ibu dot berag apa sing? Opang kéto. Kurenan Bu jo, kurenan Bu jo. Kan Pak Rina, kén. Ah, ada Pak Rina ini. Berarti jago sekarang. Bu. Jago, Bu, jago, Bu. Wih, mantap. Pokoknya, Bu, yén Bu nyak dot berag, Ida dané semeton sareng sami, ibu-ibu, sané kantun moglong-moglong, pang nyak berag kéngkén carané, pang tiang mang resep pang nyak berag. Dengan jarak waktu 2 hari. Catet, catet, catet. Resepnyané malih bos-bos, budal saking pura, élingang mampir ke Alfamart. Ika wénten obatnyané, wénten tumasan Sunlight. Ika wénten baca Sunlight, menghilangkan lemak-lemak membandel. Minum 2 sendok, langsung masuk rumah sakit. Kénten nggih, Ibu nggih, yén ten kénten dados masih resep yang kedua, bedik ngajeng, pepesen meju. Oke, nggih, yang penting sehat nggih. Biar mokoh, yang penting gemuk. Kan gitu. Nah, atin mangkin Ida dané semeton sami kan sampun jam kuda niki? Uling jam kuda niki? Bukan. Berarti déréng ngajeng nggih? Nggih, mangkin satia nak wau sampun alih jak panitia karya. Gék, Gék, gitu ya, yang ke belakang. Gék, ya orang, padahal yang muda. Gék, Gék, mébos umum aja, bos, Ida dané semeton sami, sampun nyiciané budal. Santukan titiang sampun numbas nasi jinggo ring Gianyar. Sampun tumbasané sebanyak 500 bungkus. Panitia kénten wau, kuda dados ngambil sepuasnyané. Nggih, kalih dados, tiga dados, ané masemat dua nika ulamné ulam ayam. Ané masemat telu ulam bawi. Ané masemat pat nika sampun ajeng nika nih. Nika ceper nika. Pada cepat nih. Nggih, mangkin pada liu tiang ngedot ngetes penabuh tiang nih, makelo kan ajak tiang lama-lama, dot gambar, ya, kan nih. Adi ngamuk di penabuh. Nah, nah, lanjut, lanjut. Nah, lanjut, lanjut, lanjut. Lanjut. Oh. Nah, dia sepah nih, dia sepah nih. Padahal baju serius ya. Ah, kan tukang ugal. Ah, yang dot ngigel, nah, apa dot ikan Pak penabuh, oh. Ah, nang, nama dini kan liu, legong, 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 legong. Bukan bawa kebiar negak suba. Apa ya? Duduk, duduk bisa negak. Ah, yang dot ngigel, nah, olék, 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 olék. Tepuk tangan nih, sami ini. Kéngkén carané pura pusah pang nyak magejeran. Ulian tepuk tangan. Penabuh, siap. Olék. Mantap. Yang macelep dong nih. Masa nyalu dulu dong nih. Macelep dong rosok mana pesuang. Nih, nih. Olék malu, banyak sambung. Olék malu, nak celuluk apa benar? Yang macelep. Apa bén? Kamu apa bén? Nah, orang. Lah, kuat kok sampai semangat ya. Ayo, dan joget punya, punya. Sing ayo dia joget apa? Kene menek punya saupe. Ini kerja dua Mario. Iya, ini, ini. Benyah-benyah bener ini. Aduh, yang nawang ini nak salah ngibin kan aja. Biar, biar, biar. Aduh. Wah, ngudurnya. Manisnya ada-ada main bin. Ini. Ampura niki. Oh, kena habis ini. Habis panas dalam, Pak. Pecah-pecah. Ini. Sing bodi. Dia ada kali sandri. Nih, kénten dumun dan sebelah sami pantun ngantuk titiang nggak sakeh nan. Tak kocap galah sampai jam 12 sampun subuh di pura. Mogi-mogi sampai jam 2 kali niki. Nggih, penting menang, menang niki. Masih ke mana sih benyap nggih? Pak Panitia apa rauh nasi nggih? Oh, durung nggih. Aduh. Bisa main semangat itu. Nggih, Pak Teliu yang muni mangkin pamektas wénten titiang ring jagat Langit Peteng. Ngiring sasuhunan titiang seneng pesan Gusti Ayu Petaka. Gusti Ayu Petaka, Ayu Petaka kan. Jegég lemuh. Woi. Langsing. Cingak malih, Bos. Yuk. Sayu. Ye. Iya, nanya-nanya. Sebab apa yang jagoan, terus kali-kali ke, terus kali-kali ke, terus kali-kali ke. Cara uninnya pesan, cara maunya ada nih. Itu, ya kita potong waktu. Yuk. Iya. Enggak balik deh, Melina. Nih? Melina. Nih dong. Nih, mau nyanyi di belakang langsing nih. Oke, melayang ya? Heeh. Nih, Drai. Ya. Aja terus kali-kali kan ya, di kapan pada senang bungut pola senang itu, mau nyanyi di jagoan. Saya ketimu. Medal, medal. Apa medal? Lo nya ben ngigel oleg, ben ngigel rejang renteng. Nyén aja kok kita nggak pernah bohong emang gitu. Yang bisa cai igel, kok igelan sih, kok kubu, ya, kenapa gitu? Kadi sing langsung ngigel raga ngigel barong. Bang si barong ketebak kan langsung ya, gitu. Nyén apa? Iya, di dia. Perwadan saja, Dre. Ya. Sampun rame dari sareng samir jaboan. Sampun, sampun akeh. Iya, suba rame, pangenah cina yang kalpesut yang udah tepuk tangan, ya, Rai, pang semangat luar biasa, ya, Rai. Dah, dah. Dia masih, dia. Dia. Kita tepuk tangan nih. Nah, ayo. Carita mangkin sania, ayu lulus sekadi barong Bagong. Aduh. Ayo perwadan penabuh barong Bagong. Ini orang barong Bagong. Tuh, orang barong Bagong. Jangan orang barong Bagong. Nggih. Saja penabuhnya orang barong Bagong di mana yang besi-besi nah. Iya, namanya dia udah, dia di mana langsung? Mungkin di Bani. Ané cén dua. Ni tukang kendang kedua. Oh, tukang kendangé? Ah, kedua dua. Nah, yén begitu siaga dirai. Tuh. Ah, tim salam. Janyen. Tak iyo. Janyen? Iyo. Iyo. Dek iyo pun. Oh, dek iyo. Tentang kenang di urin antu. Amun ganteng cocok nyak cang angkut. Dek, jangan salah toilet, boten tu banyak cingak mesu. Rai. Lamun penabuh apa yang boleh cang, ho, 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 ho. Ada yang boleh gantengnya. Nyen. Kau di bangku belakang. Nyen ada lah coba takonan Rai. Kak Kamar. Halo, Kak Kamar. Kamar nomor berapa? Nomor 2. Oh. Gelap sibuk. AC misi. Oh, kalau ini penginapan. Wah, jadi Rai. Kamar lah, Dan. Rai? Ya. Siapa? Sampun. Nah, kénten sampun tuh. Hei, ya, bangga. Sampun bersorak saja. Agak nyapir kan. Ané cén adan kamar. Aduh, aduh. Sugro. Wah. Sehingga